Noj tsev. Tsis cav. Tab sis dav mus no ib leeg nyob puas xav nyob? Tsis xav los tab sis muaj neeg nrog nyob ces lam nyob. Puas kam peb tuaj nrog nej nyob? Kam kawg, xyov peb laus laus muaj me tub me nyuam tag no nej puas kam tuaj nrog peb nyob? Ob, txhob hais ntawd mas, txawm hais tias laus los peb twb tsis xaiv lub ntsej muag thiab lub cev ne, peb xaiv lub siab xwb os. Puas yog? Peb me nyuam pawg lug no xyov nej puas kam. Peb yeej hlub tau na. Nej hlub tau ces tsis laib xwb mas. Tiag tiag li. Tiag. Es koj puas siv xov tooj ne? Kuv twb tsis muaj xov. Koj tsis muaj xov tooj siv ces mam li tuaj xwb yom. Faib kawg mas, yog koj kam ces kuj tuaj xwb los tau, kuv tsis muaj xov tooj siv. Es koj puas hlub kuv tiag? Hlub kawg mas. Ces kuv zaum ze koj yom. Txaj muag. Zaum kiag. Txaj muag. Tsis txaj. Koj twb hlub kuv puas yog? Yog, yog hlub mas. Cas nej dawb mov no? Twb tsis dawb li. Kuv me no dab tsi kuv me, cas nej dawb mov no? Twb tsis ntxim. Yog tias tau poj niam ntshe kuv hlub. Puas yog? Cov nej puas hlub, peb laus laus peb twb tsis hluas, twb muaj me nyuam tag coob no. Zoo ntxim siab kawg. Yog kuv yog koj tus txiv kuv tsis pub koj los nyob ib leeg no li. Puas yog? Koj puas hlub kuv tiag? Kuv hlub kawg. Kam mas tab sis txaj muag rau me nyuam. Me ntxhais koj nyob twj ywm no na, nyob twj ywm no na. Lwm npaj tso tsa me nyuam es txaj muag rau nyuam npaj koj tuaj kom me nyuam pw tsaug zog tso. Twb xav xav chwv. Es li ntawd tab sis me nyuam tsis tau tso tsa me nyuam quaj. Tsis laib, lwm npaj tso, thiab kuv tseem muaj hauj lwm. Es lwm npaj koj tuaj kom me nyuam tsaug zog tso na, thiab kuv tseem muaj hauj lwm, kuv tseem muaj hauj lwm no, lwm npaj koj rov qab tuaj tso yom. Li ntawd lawm, ces koj nyob kuv pem tsev na. Kuv hlub koj ib yam. Koj.